wena morati wa television ya mo Africa FM o bua le nna kwano ke le seterekeng sa Mokgotlong ka pele ho setshwantsho seo se bonang ke ntate a ileng a pholoha nakong e le hore ho la ketelletse ho thungwa monna e mong wa mane ha le bopo ke e mong wa tshireletso e leng lesole jwale re tla ke ho utlwa maikutlo a hae hona e ka ba ho thola etsala wang ntate mabitso a hao e ka ba o ntate mang Sela ga ke Tumi Batela. Tate Tumi Batela re kopa o go fe anyane ntate rona hore be tsatsing lena re bua hore ho na le mofu e le hore o la phutwa ke sepolesa molana go no ho ile wa etsala jwang o ka re hlalosetsa ntate rona ho etsaetswang ha ile hantle Ntate se sa taba e la bataba hore ile ka fitla sebakeng seno sa mo go no hentswe monate ho no arwa ntate ka botsenyane mme itse a ke fitla mono mme ana pa ke le koreng ke mo tseba o ile a mpitsa ke ga qoka ka nete ka tsela ga tsona le nna ga go teba sa rona ga isela ba monate ntate ai go tloa mono mme o la mpitsa go ke ha tsamaya ke nako ya tsamaya le nna ke fitla ke ga ema se le tla tsamaya hantle he ne ke sa bona hore ke sa tlhokomela gona le motho wa ntate ka mono e ka ba le sole ka bokeng ka nete itse go ba a tsholo jwalo ka be ke tloa sebakeng la bona ke tsamaya ke kena ka ke gutla ke tsitse kwa ke dula pela mo ntse ke na re kokela taba ya ntate ke mo ke la ka bona motho a tla go nna straight ka ne ke tsipeng ya bona ne ke sa nahana hore e ka ba ke motho a ntwantsa mo bane ke ne ke seba go bona motho ke tsane le ka ne dutile go nna straight fitlelletse ha ke phamisa tlo ke bona tabela pela ka utlwa se ke utlwa face phatleng ha ile nna ka potla kwa otlo ke mo rekisa tsena wa zela wa ngabe se ke phakisa ke mo nanabela ke mo lontsha ntate ile tsela bisireletsa ke mo ntwantsa ntate wa ka ke mo ntate a ile a ntsha sethunya ka nnete a fitla a wanthunya a fitla a ngotla ka pela phio mo ntate wa ka ho ile a bata bona dilo tsa ka e ama motho ana le thoko e utlwa hona le itsesa metsi ntate hona ho amme diphahlo ntate Tumi o re nakwana o thunya mo kulo ye e fitile haufi le thekeng mo e le hore qetelletse e ama phahlo tseo no o di apere ya ntate ke di tsa mmele wa ka wa ncc hanyenyane ha pele ke utlwile hore ya tshesa na go feta ba ya male seaparo se ne ke se apere ntate jwale go ka morao mo go le ha etsala jwang e fitlhile e thunya yeo e mong ye mothuntseng yana o lwana le yena ka pono ho etsala wa nyana ka yena ka nete ke na bonnete bo jwalo bane ke nna ka na le motho na ka le babedi fela tsela ana le go le ka yona nako ntho di etsa yana o ikutlwetse ke kulo e ne e thunya nna go latela go nana le go ba le tabeng tsa hae ntate ha hlalosa na bono bua statement la hlalosa gore ha motho ne ke motho ya ke ana ntsa fana ka statement le police man e se motho eno motho se fere ntate go bula ha o ntse o bua le gone mona ntse re batla taba tsena o re bophelo ba o bona le bo le tsietsing ka morao hore ebe hona nakong eno ho bile le karolo e nngwe ya masole ho kenyeletsa le yena eo o bileng le ntwa le yena eo bona tseng ihle yo tshosa ntate hore ihle bophelo ba o neng ka poneng o kana ba fela tlhaloso go gore ba itse ntate nako e bane ba ile ka sebakeng seo le bona ka morao re bele ile la kwaketsana le monna le sole leo bana ba fitlileng ka morao re teketsana le sole ntate ba fitlile go nna ne bile ke thotse ke tsefatse ka nnete so ntse ba statement ka o fapana ntate ana le mara wa ne ke a bone ile la ntate ana sa le mogolo tjena le Sesotho le be e mong ana pere uniform e ka nyentsho e mong a pere tala go tsekepisi eno ana pere e tala go tsekepisi la mpitsa ntate a re bona na ho etsa etseng la ka mohlalosetsa ka tsela ntho ke sa seng ka teng a ga tsholo ke le monna eso tsamaya o dula kwana na ka sa batla teba sa ho he eno e mong ana pere dintho tse ntsho itse go nna ba ntse ba tlo ntlela mme morena ona le teng a le pela bona ba ntse ba tlo ntlela ba tla go nna straight ntate wonder ntate a go tsho nakong e o no qwaketsana le sole leo o na apere seaparo sa sesole kapo e ne le motho fela ana ikaparetse ka tsela ikaparetse e ne le motho fela ana ikaparetse ka tsela ikaparetse ntate ha e kebe ha kana ka tsela go fileng ka yona e be go file morati wa television ya mo Africa ke ka mo a re fileng tsona mongadi Tumi Batela re tla ne butlwa re sa le taba tsena morao fihlella re fihlile bona o etsa la ke re lebile ntate